2006'dan beri ikinci kuşak olarak bu sanatı sürdürmekteyim. 2013'ten bu yana da profesyonel olarak ustalık yapıyorum. Yani Menemenimizi tanıtmak açısından olsun veya da farklı ülkelere tanıtmak açısından olsun çok güzel bir festival gerçekleşti. Böyle beklemiyorduk. Ben aslında böyle bir festival beklemiyordum. Beklediğimde olağanüstü bir festivaldi. Gerçekten çok güzeldi. İnşallah bir dahaki festival daha iyi olur. Daha da güzel olacağına inanıyorum. Biz 2. Uluslararası Çömlek Festivali'ne büyük bir heyecanla hazırlanıyoruz. Sizleri de bekleriz.